kita akan memperbaiki laptop Toshiba L510 dengan kerusakan tidak keluar suara. Dan inilah penampakan motherboard Toshiba L510. Kipasnya berdebu. Ini ada yang kebakar, kawan. Agak gosong.
kita buzzer lagi. Masih buzzer. Bagus. Ini putus. Ini. Oke. Ini bagus. Udah hilang buzzer. Oh, ini bisa ya. Oke. Temu teman. Inilah yang menjadi penyebabnya. 1 2 Oke, kita carikan dulu.
Ini yang kita ganti, 1 2. Bagus, tidak masuk lagi. Oke, kita tunggu dingin. Oke, bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe. Tekan tombol notifikasi agar tidak ketinggalan video berikutnya. Oke, lanjut kita tes sebentar apakah sudah keluar suaranya atau masih sama saja. Atau IC suaranya rusak. Pasang harddisk. Bismillah.
Nah, keluar suaranya, alhamdulillah. Suaranya sudah keluar. Kita dengan Winem dengarkan musik dari Winem. Oke, cukup sekian videonya. Terima kasih sudah menonton. Yang belum subscribe silahkan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian.